Hewan terbesar sepanjang zaman dinosaurus adalah Alpacelia. Menurut ahli dinosaurus, hewan ini panjangnya hampir 200 kaki, dan beratnya 20 ton lebih. Memiliki leher panjang, ekor panjang dan kepala kecil. Andaikan kita hidup di zaman itu, kita tidak perlu takut. Karena hewan ini adalah hewan herbivora, meskipun dia bisa menghancurkan kita secara tidak sengaja.